Sijan Joe se susreo sa dosta iskušenja. Tamna magla je zaklonila blistavi mesec. Vezan za slepce, dovodi sebe do propasti. Čak i sa oštrim mačem. I dalje je bespomoćan pred demonima. Sa ovim mačem u rukama odbranit ću sebe i svoju čast. Bedan. Ledena oštrica. Bez obzira koliko pokušavaš da vratiš svoju čast, sjećanje iz prošlosti se uvijek vraćaju kao sneg. Bespomoćan, sitan predamno, stari pokreti. Biću prikazana u lančanoj borbi. Borit ću se sa svojim mačem u rukama, sve dok zvezde ne padnu sa noćnog neba. Nikada neću prekršiti ovo obećanje.